nangji pu nangli halaso khei kachinghon amen pen kachetongdun thek apot puthot kurvangthulo. Lasi kechengsi abangke Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum akesung aputhak nangli ahin pen kopisi lamthe paklang ingtung akehai? Aphrangsi second Biswanath Karbi Life Foundation Day apot alanglitum aphan nelitum neli ahin pen suri suri kardom pajir-iklo. Nelitum Karbi Anglong pen, Karbi Anglong lapen NC Hills pen angtan kedo a-Karbi atum kesung alam abangke non palom adin ke kachini abang avelo, non along ke social media ajug lapen kaike mata hadak kesung alam tame, dak kesung alam tame, itum chethan thepin pen tame, chechinine pin pen tame, la social media pen tame lapen chetheklong pen, chini pen, lake theklong bomlo. Puvoiphit sita nelitum kesung abangke ingdeng isi ke lake sopta chini khurlo, nelitum dak ta vangpo, dak pen vang tame, dak kethek kere atum pen tame, dak nelitum ladak lo charli asong pen chenglok, la Karbi Anglong pen Diphu pen chenglok, ladak kethek kere atum pen chingki chethan bom. Nelitum kesung nai abangke scheduling alam aputhak lo abangke, ST aputhak lo. Lapen nelitum aro isi kesung thu abangke nelitum kemang dam, lapen nelitum kenangji pu abangke nelitum ta bang ason thakthak. La outside Karbi Anglong, ladak Karbi Anglong ason Sixth Schedule longledet sitame, nelitum ta Deuri, Mising, Sonowal Kachari, Thengal Kachari, lapen alangtum ason thakthak nelitum ta Satellite Autonomous Council la ateng pensi nelitum ta kehangdun pasikdun bom. Puvoiphit sita kedamtang ahut nelitum aphan ta Satellite Autonomous Council nangpipedet sitame nelitum aphan Karbi Development Council ke nang Assam government atum nangpilo. Lapen dothulang nelitum kesung abangke language aputhak alam ta lo, non nelitum ba mohet ta nelitum theklonglo dak panelist atum kachingki. Ladak school hem along. Nelitum abangke school hem along abangke nelitum education abangke monit akhei nelitum bihek ke Biswanath Saili along abang. Lapen nelitum Nagaon ta do puvoiphit sita neli Biswanath district pen abangsi kipulo je nelitum abangke lapu-an abangke percentage kave kali sita nelitum komhek pen, akhei komhek pen sita nelitum penang an charjapdun abangke thekdun, chethekdun longbom. Lapen dolang nelitum lasi nelitum abangke non kesung thu abangke nelitum plain district along abangke language aputhak alam lo. Autonomous Council lapen Satellite Autonomous Council lapen ka-demand lapen nelitum la jitu nelitum Scheduled Tribe jitu scheduling aputhak abang, scheduling aputhak abang lapen la Autonomous Council lapen language teacher abang. Jate mo bhobishyot nelitum Karbi akhei kereng nangji pulotangte Karbi language le reng-un-e pulotangte ilitum Biswanath district pupelo, Kamrup, Morigaon, Nagaon, Lakhimpur do-an a-Karbi atum nelitum la language alam le chethek pulotangte mo ahut ilitum mang sun-un-edetlo, Karbi lote Karbi pu chedoket pu pusi nelitum labangke non ta nelitum demand ponbom. Lapen kakesung kedo, kadokave kesung kedo, lapen dak atum pen kadokave atum pen ta nelitum Karbi Anglong organization atum ta chingki chethanbom. Sita solution ji aphan akarone solution dambomlo. Voiphak sita kele damde, kele dam, kele damde pu ke chedamdedetlo. Lapen Karbi Anglong ta non nelitum thek-ik longlo. Accord ta kethom ni dolo, ASDC Accord dolo, UPDS Accord dolo, lapen non soi honggothon Peace Accord dolo. Peace Accord pen thekdam lam pulotangte ilitum ta langdam pulotangte nelitum non abangke kipudamji athai ta avedetlo. Ahok alam pulotangte Biswanath district pupelo, plain district along kedo Karbi atum ke nelitum ke kejongdamji athai ta avelo. Kachepudamji athai ta avedetlo. Sita kapatindun pen abahere ke nelitum abangke theklongledetlo. Leader atum aphan, ladak council hem pahemphu atum aphan. Lasi nelitum ke kapatindun pu nangkok ason mandetlo. Karon nelitum emethang MLA ave, emethang MP ave, emethang political jitu leaders, jitu political along kacherapdun amonit do pulotangte ilitum alam, hala plain district along kedo a-Karbi akhei alam atum hadak hodon along ningjedun noi, assembly along punoi, MP la ladak punoi, kar kinu kaningjedun adim abang ta avedetlo, lapen amonit ta avedetlo. Non nelitum Dispur homosti ason total 80,000 do voter loksi. Sita hadak ta ilitum Karbi ta hadak ta majority do, majority dokok sita hadak ta adim aklong longledet isi alam theklongloklo. Lason thakthak nelitum Nagaon abangke to armu komheklo, non Biswanath Saili ta do, Biswanath Saili ta isi along 15,000 do. Sita nelitum hala Zilla Parishad pen chenglok, Panchayat President pen chenglok, nelitum kethurunji adim along ta nelitum pachobai pachobai pen kethurdunlo. Jitu 1982, la, di 1982 circular notification ateng pensi nelitum ST jitu status kelongji aputhak apotsi lapen pachobaisi government atum aphan nelitum la jitu Assam la jitu administrative atum pen chingki chethan pensi nelitum abangke hala jitu ST jitu reserve apot ta nelitum lapusi pamilai pamilaisi thurunbomlo non mata. Lasi lata isilo. Lasi nelitum non laso accord kethom pen along ta nelitum aphrang ta pudunbomlo. je la scheduling alam ta hala aphrang ahut abangke ASDC abang itum theklongledetlo, non ta do, non ta mohet ta itum chetongbomlo. Lapen nelitum UPDS Accord ta nelitum chingki chethandunlang, nelitum aphan ta scheduling aputhak abangke isi bake nelitum aphan plain district along kedo isi bake nangpipon tha, tokpon vok tha, la ta avedet asonsi non chipu nangkoklo he, non nelitum abangke kosonlo. Kachipitindun nangkoklo. Je nelitum nanglang tha abanglo plain district kedo Karbi atum aphan. Non third abang thulo non KP, non la jitu soi honggothon bidrohi, pas honggothon bidrohi honggothon, Hanti Chukti. Laso Hanti Chukti along ta nelitum chelangdam pulo tangte, accord along ta mane chelangdam pulo tangte, kimi ne kahingno ne nelitum chinidunde lo. Ahok alam abangke. Non nelitum along ne nelitum chingkiverlo, ahok alamlo, non ta do alangli Teron asangho aphan ta nelitum laso alam chingkibom. Je accord aputhak along nelitum ta kisuman along abangke. Nelitum aphan ta dak, nelitum ta 18 bosor along honggothon keklem 2005 pen, 1985 pen Karbi KSA jonmolo, lapen Kamrup along KSU jonmolo, lapen kadokave organization atum, plain district along kedo organization atum nelitum chingki chethanbom je halaso ahut ta nelitum aphan tame lamthe the theni bak jongsi laso accord, last accord along jongsi nelitum aphan nangpupon pusonte. Nelitum kipudun kali, kahingno aphan kipudun kali. Nelitum aphan, nelitum la jitu la 18 bosor ne nelitum la scheduling aputhak abang. Je nelitum 2016 ahut bill ta le-etlo. ST kechokji aphan. Cabinet pass-etlo bill ladak uthapon cholo. Isi. Anke non abangke laso ta nelitum pu nangkokpo. Anke political party pulo tangte sob political party isivet ason cheplangdetlo. Kipudam pulo tangte kasongsar ason, kasongsar angselo. Laso ta nelitum la 2016 ahut ta nelitum dam pen CM Guwahati dam, Delhi dam pensi dak council ta vanglo. Mar aphan ta piphudamdetlo lapen hadak Assam along ta nelitum chingkilo. Kadokave chingki pen itum man pulo non phong a-bill abangke nelitum aphan pass denoi. Ladak kobra pros hadak en haladak hadak kobra kuri noi pulo. Bill uthaponlo. Sita dak ta ningjedun abang ave, ekta ta ningjedun abang avedetlo. Therak kami alamlo he methang aphan ta. Dui number abangke anke arju thulonglo dak pen abangke. Laso a-bill ahut klangthutanlo Boro eko, hala Boro kobra Boro klangthutanlo. Isivet a-bill lo. Nelitum abang isi first angdenglo, second abangke Langhin along kedo a-Boro, Karbi Anglong pen Dima Hasao kedo a-Boro atum amen ta klangtanlo ladak ahut abangke. Sita halaso ahut abangke nanglitum dak Karbi Anglong atum, ethek hini atum, ilitum chingkilo. Je nanglitum le kedam pulo tangte nanglitum abangke nelitum ta chinilo. Karbi Anglong along kedo Boro pen, Boro atum aphan ke ST kipi abangke nelitum ta Karbi Anglong atum ta chetorok. Sita nelitum laso hadak amatsi nelitum ta a-bill dotanlo, isivet a-file alongsi, isivet a-bill along dokoklo. Lasi nelitum ta chupudunlang, dak pen kedam atum aphan ta, Guwahati chetong atum aphan ta. Jate nanglitum dam sitame nelitum aphan ta chicho bak ke je jate halatum aphan pinoi pipinoi nelitum chinine, sita nelitum ladak plain along kedo jitu hala bill, cabinet pass tangdet abostu bill uthapon cholo, laso ahut ke nangtum ta nelitum aphan pine nangpudun thekji ma pu abang. Sita laso ahut ta dak political dokoklo, nelitum dak Chief Minister chetonglo, Assam government pen ta chetonglo, nelitum nangpulo je, Bey ডাঙৰীয়া, আপোনালোকে আহি থাকিলে নহ'ব, কাৰণ এই বস্তুটোত আপোনালোকে কাৰ্বি আংলং কাউন্সিল লগতে কাৰ্বি আংলং যিখিনি অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, এইকেইটাৰ লগত লগ লাগিহে সেইটো কৰিব পাৰি বোলো। Lasi non ta anke nelitum labangke non ke dothu joilo, non second klangthulo, non accord thulo, non accord ta anke duita 3.5 pen 3.6, 3.5 along ta ketok thu non ke aro Assam government along le, Assam government STS alam klangtan nilo. Anke nelitum kosonlo? Nelitum isi isi agenda along, jitu Scheduled Tribe aputhak abang nelitum prai chinilo. Sita non abangke nelitum aro chepemahung thudetlo, non ke Assam government alongsi chedam thu nanglipo, NOC chepon thu nanglipo, RGI apai aro nelitum ri kevang thu nanglipo, aro TR Tribal Resource Institute pen non chepon thu nanglipo, Registrar of General chepon nanglipo, NCST National Commission of Scheduled Tribe atum ta aro vang nanglipo. Nelitum hala bill kele tangrok phi aphi ta non ke aro ri thanglilo, aro Assam government pen chingvai thunoi puli. Koson along ke. Anke accord ta nelitum aphan noi pu mo kimi ne kahingno ne. Ek. Dui bang thulilo. Karbi nelitum kehang ke Central Autonomous Council, already Karbi Development Council pi-etlo. Assam government atum. Assam government atum Karbi Development Council nangpi-etlo, aro non kehang thuk isu aro Welfare Council matlo. Nelitum kipudun abangke Satellite Autonomous Council nangpinoi nelitum aphan. Nelitum nangpudun thaivelo. Mat aphan kapinkhat kali. Katengtheng kali. Karon nelitum methangsi jongjong masi neli si founder lo, ne methangsi nelitum ahok alam lo nangpu nangkokpo. Laso Chief Minister Tarun Gogoi hala Amri Karbi pen a-clash lo. Amri Karbi a-clash ahut ke alangli Khorsing Teron akhai ke kadokave nangchinidunlo. Hala Amri Karbi a-clash ahut ke kachebong, daily kachebong. Biswanath Chariali ta Amri Karbi kothon, Amri Karbi klanglaplo. Nagaon ta lo, Kamrup ta lo. Hala Amri Karbi Development Council package, special package ajoine pen Amri Karbi cheplang lirlo. Non ke chinilo sita halaso ahut ta welfare Amri Karbi Development Council klangdet pen longle longle pulo. Laso Amri Karbi kapacheplang ta non ta chepu nangkok. Nelitum ahok alam lo non apunang kokpo non ta amen endetpo non laso Amri Karbi netum penang ne oppose lo. Halaso ta. Nelitum laso Principal Secretary ake John Ingti Kathar, lapen WPT Commissioner Longki Phangcho, WPT and BC Commissioner Longki Phangcho nelitum hemtum along ebhoi kali. Batai kethom itum kachingvai. Netum bang phudet Amri Karbi Development Council ke pidari, molo tangte lake na methang identity chibirongpo. Latum na kroikre je Development Council aphuthak aphansi, kopra develop aphansi lake cha package apot lake matha nangne pu. Laso bostu ke implement lo last ot. Aron itum, nelitum session along dunlang. Dak assembly session along, assembly session ahut nelitum laso Rukibul Hussain pen chingki pensi ladak corrigendum lang, amen netum pelar lang ladak. Amen pelarsi netum pulo Karbi Plains, mane bracket bikoklo, plains along kedo Karbi atum. Kintu lata implement medetlo. Anke laso ta WPT commissioner ke, akhai ahok alam non chipu nangkoklo he. Kechokche natong kele damde netum. Non abangke netum ke kephodam ongsi non abangke. Anke non abangke nelitum accord det pen ke nelitum ke. Na Assam government along ta isi document ta paklang thekthedetlo, pele dam thekthedetlo. He, dak hemtun along, hempi along vanglo tangte nangklem pipo pupo. Anke Guwahati along damlo tangte hadak ta lason thakthaklo. CM along damoi CM vang pupo. Nangtum hempi dolo, hempi leader, dak political leader, non political leader chingvai non, netum ke sob ready lo pupo. Non ke nata kali, nata kali lo. Aphrang ahut accord ke ahut ke netum methang cheklemlo, penang lelelo. Bill an lelo. Non ke aphi ta kali, aphrang ta kali. Lasi non netum a problem aphuthak ke ui lalo non abangke. To chorolo nangli klardak pen haladak Karbi Anglong pen angtan kedo atum a-Karbi atum aphuthak nangli kesung aphuthak paklang ponlo. Lasi langdam lonang Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum major issue kethenei kesung pulo tangte lake ilitum la Sixth Schedule henlo. Lasi labangso ilitum ST status ajoine pensi penang an haladak monit atum angbong isi kachephlak ta dolo, lapen penang organization ta mahang nangtheklo, lapen penang an methang hijan angbong sitame asapso kachetonte ason ta thekpon longloklo. Lasi nangli abarim Karbi Development Council a chairman lo, sitame nangli abarim All Assam Karbi Students Association along amephu ason pen pen thoi along isi atomon kejap abangke hadak kedo organization atum ST Hills si kehang ma, ST Plain si kehang ma, laso aphuthak jasemet abangke penang an labangso atomon akeme kejap ta do, akheno kejap ta dokok lasi. Laso aphuthak ta kechengsi nanglihin pen labangso aphuthak paklar-ikji ma, than paklar-ikji ma. Chorolo labang nangkarju apot. Nelitum, neli honggothon keklemlo pu pen ke nelitum 1985 pen Karbi KSA kajonmolo pu pen ke la nelitum Biswanath district alonglo, Nagaon alonglo. Isi memorandum toklo pu tangte Scheduled Tribe ST nangji pupo. Sita nelitum ta lapusi pibomlo, non abangke. Aphrang ahut ke nelitum ta lapusi pibonbomlo nelitum memorandum, smarok potro, Chief Minister punoi, Prime Minister punoi, goteikhini itum kepidun an, an pibomlo. Sita nelitum klem klemlo, nelitum ta bujidunlo. Nelitum along conflict do, ST pen STP. Laso aphuthak abang. Kopi tong conflict dokok ma nelitum along atum ta edhek atum abangke ST longlo pu tangte quota isi longloklo. Chobo mohor mudong si pavedet pulo tangte kasiksak kedokoklo. Lasi non nelitum along atum abangke hala aphrang longbom ahormu jongsi avedet pulo ne kosonlo. Non nelitum along apotlo. Chinilo sita. Hongbidhan ateng pulo tangte, hongbidhan ateng pulo tangte, jiklo itum chinidun ateng pulo tangte, Central Government atum si Scheduled Tribe nangkipiji, Assam Government nangpipe. Lasi mo pen puthot neta pulo ke lasi. NCST, RGI, TRI chokdet pen aphi, bill uthapondet aphi, haladak si ST itum aphan recognition ni. Assam Government ke itum aphan ke just koprat NOC nangpinchoji, je latum aphan ke TRI, Tribal Resource Institute pen latum ke itum aphan NOC nangpinchoji. NOC ateng pensi halatum si RGI, TRI, RGI, NCST atum nangpepass si netum aphan kopra ST nangpiji. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum dak political leader, social organization chingvaipet pen, jongsi nelitum aro hadak plain district along kedo a-Karbi atum political mileage enthek pulo tangte, political mileage enthek pulo tangte netum ST kelongji arai nangpiji. Jongsi nelitum le jongsi political mileage enthekthe pulo tangte ST kelong abangke lake ne jongli punoi non kethek kiri atum ta chinilo labangke. Lake neli kipu alam lake, lake hongbidhan kipu ateng. Outside in lake outside kedo Karbi atum nang jonghili chipunoi. Non sita non an loi kita Biswanath district along kedo prai adha hongkhok amonit ta ST lo. Sita nelitum hongbidhan ateng langdam pulo tangte, hongbidhan ateng pen, porhi pen jongsi itum Central Government along dam pulo tangte, hadak ke nang ST, STP alam si avedet abang hadak ke. Hadak ke STP ta doktelo, ST ta doktelo, Scheduled Tribe list along ontorbhukto hobo lage. Non nelitum abang ke nangsisak thektik lang. Scheduling ta tin jaga cheplangdetlo, in the autonomous state, district aro BTR, BTR ta lerok, along ke outside BTR, nelitum along abang ke. Nelitum ke tinta adim pensi nelitum ke ladak scheduling along chethap longle pu anta. Kintu nelitum along atum abang ke la arlo alam abang ke chinidun abang ke, ta ajoine si hala thek muchot chot atum pen chingki ke chingkilo he. Seta kabuji ne, kabuji je ne la abang ke ne methang personal view lo, ne kachinidun ateng lo. Karon itum la organization keklem pen, jiman kini janu, non ladak Karbi Anglong atum, thek muchot atum ta chingki chethanlo. Lapen dak inut banghini do Karbi Anglong asor atum ta, Biswanath district along ke, plain along kedo Karbi atum ke STS longvek nangpo. Nangtum pitong lo isivet avi, isivet aphik le pu. Seta thek muchot atum si kaningjelo lata. Meeting vangpo, bhakhon mari kangpo. Anke hadak atum chon pro chon jampo. Ahok alam lo. Lata lasa isi a-solution lo. Lasi la STS, STP aputhak abang ke, oi laso alam. Non nanglihin pen kapaklar pon alamthe abang ke halaso problem sumokha nangli klardak pen kapachini pon thek abang ke lake chorolo. Lasi amutpi alam abang ke ST plain jongsi hanghe pulo tangte ST status ke fulfill phelo. Ilitum labangso right chelonglelo pusi nangli kapaklang kangtung ma. Okay. Labang kali. STS, STP pu abang ke lake nelitum abang ke STS pen STP aputhak abang ke lake Assam government alam kali lake. Alak central government alam kali. Nelitum abang ke nang Assam government aphan ke nelitum ke puthai avelo. Assam government atum nelitum aphan ke clarification nangpilo nelitum aphan ke. Schedule tribe list along chethap dunoi pulo. Nelitum ke lasi bill ajoine si chinghong lok chor ke nelitum ke. Cabinet pass tangdetlo ke lake jo. La 2016 cabinet pass lo nelitum aphan ke. STS, STP aputhak abang ke lake political agenda, nelitum angbong lake dui poikho angbong. Dak Karbi Anglong asor abangpo, hadak Karbi lote Karbi. Hadak kedo Karbi atum ta STS along nangpo, pu alam ningje kangthai thaipo. Hadak atum abang chon pro chon jampo. Hala Amri Karbi hotel song thaklo ke. Amri Karbi keseng mato peseng lang. Laso aputhak lo, STS aputhak lo. Amri Karbi keseng aputhak ta lasa amen chethan nang-elo. Laso keseng ta kopilo ma? Karbi ke bhoi Schedule Tribe along elo pulo tangte, second along elo pulo. Lake sop ta chini prong recording dolo lahai ke. Lasi non hang nangpo nangtum Amri Karbi pulo. Hala Amri Karbi hanglo tangte, STS longpo pulo. Ili ke lapan murkho kali ke ili ke. Ahok alam ke. Lasi nelitum kipudun ke nelitum STS, STP apoi, hopoi ke, bipoi ke kali. Nelitum ke jitu legal, hongbidhan ateng pen. Jongsi, Bharat Sorkar jongsi, cabinet along jongsi, hadak le bill along jongsi, uthapon de hadak le pass lo tangte, nelitum abang ke ST nangpi pulo tangte. Jongsi Karbi Anglong asor Autonomous Council, social organization, plain district along political atum, ladak MLA, montri atum le jongsi itum aphan chingki chethan pakalo pulo tangte je, Karbi atum aphan ke, only Karbi atum aphan ke, Bhoyam along kedo Karbi atum aphan, STS pilo pulo tangte, itum kipudun athai. Kintu hongbidhan prodotto nohoi lake. Ahok alam pen abang ke. Chok, chorolo, isi alamthe puthot arjuthu nangkokpo, jongsi dak, as per constitution jongsi labangso aputhak kechok ave pulo tangte non hala clause number 2.5 along, jasemet Monsam Lamton kachetokpon, 2.5. La 2021 labangso alamthe pinpur pon nangkokpo, hala dak abang ke ST Hills pusi tokpon dak lasi labangso a Monsam Lamton kachetokpon, hala abang ke ko-an angdeng si kele dampo laso aphuthak nangli kopisi lamthe paklangpon ingtung. Karon accord along ke nelitum abang ke accord chetok abang ke nelitum ke welcome dunlo he. Seta nelitum abang ke accord along ke kechokdunji, kechokdunde abang ke jongsi chok thekser de nelitum aphan ke welcome lo. Labang ke nelitum choro dunlo. Seta neli abang ke hongbidhan ateng nangsi pudamlo, je nelitum hangbom hongbidhan ateng alongsi pudam alam lo labang ke. Lake oso kong-er kejui alam kali je nelitum nening hang aling si je Bharat hong haladak bra central government ke nangpidetji iman easy process nohoi. Lake non le aphrang le non, non le itum Karbi Anglong le non 244 chehangbom hangjo hanghai lason chetangdet pu mulo tang. Nelitum ta laso accord, Ohom Chukti Accord ateng ason si nelitum ta ekta duli chetangdet chot pu. Nelitum ke mo len, ajat ta unilo nelitum ke mo Ohom Chukti ateng ason si nelitum ke damthor pu. Nelitum angbong charbo itot po, hopoi khe bipoi khe do pu, non ta lason thak po non ta. Lasi non 2 years lo jo. 3 years choklo po non. Non ta implement avelang Autonomous Council, kopra. Hadak ketok ke Welfare Autonomous Council nangpo, Welfare Autonomous Council nangpipelang. Aru dui abang ke non ta kopra. STS ke accorded pen ke nithon nangpipo pulo bo. Nelitum ke laso accorded pen ke nelitum ke caste certificate nangponlap. Lasi nangliphan puthot karjuthu kangtung, nangli paklar thek apot chorolo, non langdamthulo nang clause number 3.6 alamthe ako le thurokpo. Kopi apot ma pulo tangte nangli jongjong si Abarim Karbi Development Council lo, Amri Karbi Development Council ta dolo, sitame halaso ahut abang ke non aphi Congress a-government ahut si hala abang ke form lo, sitame non aphi dak Assam along Bharatiya Janata Party mate BJP a-government nang form det man abang ke hala ke dissolve det, mate ladak kosonlo pupo, non abang ke ingkirchek. Dak pusita ingkir chek pusonsi pu nangkokpo, dak thang a-fund ta ilitum longponpedetlo. Lason thakthaksi Karbi Welfare Autonomous Council nangpi pulo tangte lason thakthak vetpo. Nangli pamo pen satellite Autonomous Council abangsi nangpi nangji pu alamthe abangsi neli kapale damlo. Lasi ladak abang jasemet abangke non jongsi labangso implement detlo, BJP government jongsi dobom ahut jongsi nangpidet ante nangpidetlo. Dak pen jongsi nangpipedet ba nangpidet pusitame jongsi laso a-government kachelarlo pulo tangte lake aphrang ateng non ilitum kelongtang kachingtangtang ason thakthak pu lasi laso aputhak ahin nangli kopisi than paklar ingtung. Nelitum 5 bosor cholo, 5 bosor chole sita nelitum aphan poisa nangpi pu abang ke kaphi alamlo. Non a-government si, non a-government ta itum Ronghang asang Kamrup asor, alangli chairman lo. Voiphak sita ilitum population langdam pulo tangte, total 3 lakhs avedet sitame 2 lakh pen 3 lakh angbong do, Karbi amuluk, plain district along. Kintu 2 lakh pen 3 lakh angbong le jongsi isi, aphrang ahut kipi poisa, aphrang ahut poisa kipi 10 koti, 15 koti toka per years mane isi isi a-session along pidun do budget. Kintu non abangke nelitum la ne kechocheng ahut pen abangke nelitum aphan tangka nangkepi nangponthip ekebare si. Dui abangke amen bote chairman lo he. Sita netum implement avedetlo, thangta avelo, netum lapusi, sita paper piklo lapusi. Dui number abangke netum non fishery buplo, sari bup pen non fishery buplo, non phi Ronjit Ronghang longlo. Sita non anlo ke ta ning kachinidun ateng ke non aphong a-budget ta total 33 lakhs bet bon kipi. 3 lakh, 2 lakh pen 3 lakh angbong amuluk atum aphan. Anke koson tong Karbi hadak develop po. Lata isi question mark lo he. Sita non abangke laso question arju hai abang de lason cheplangdetlo. Plain district along kedo a-Karbi atum. Non la welfare council kipipo. Anke lata welfare council ta koson a-council pu nelitum ta chinilang, na modality koson nang ke kakuriji ne. Netum kehang ke autonomous council, kintu welfare council pen development council ke ning kachini ateng ke isivetlo. Aphi ta kailo, aphrang ta kailo, isivetlo, poisa ipi thi thi cholo. Chok chorolo tangte, puthot nangliphan karjupon thukang thukang abangke lalo. Jasemet abangke ilitum Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum pini arni haladak asong ke-ong nang-aret pulo tangte ST status ajoine lo. Lasi non abangke dak jasemet clause number 3.6, 3.5 along abang ilitum aphan ST status aphan labangso implementation aphansi non apor abangke ilitum ardi kachipidun akenangsot pu nangli matha ma. Lapen isi abangke langdamthu nang, dak ST status nangpidetpo pu apor ahut anta Kamrup along abangke non ta hadak Amri Karbi Ojang Kamai pu dobomlang. Lasi haladak jongsi government pen dak peace accord along toketlo ST Hills nangpipo pu, lasi halabangso Amri Karbi dak Ojang Kamai kebipon laso organization ta ko-ansi akenangsot ma, lapen labangso implementation along kadokave ladak ke Amri Karbi pu non kaprek kaprek soi hongkothon pu non dopik organization. Lasi halangtum ladak ardi kachipi ko-ansi akenangsot, laso aputhak nangli than paklar-ikji ma. Amri Karbi aputhak ke apran thanlo. Amri Karbi aputhak ke non alam kali. Lake, mane lake hongkothon kakuri ke lake mo pen aji thanlo. Involve lo dak Karbi Anglong asor atum inut banghini. Lasi laso aputhak abangke alam chini pura. Karon nelitum batai kethom pu alam kalilo, non heta meeting lang nelitum. Hala dak kopra hotel pe hala. Angko proki hotel bole Dynasty Hotel la meeting lang. La meeting along nelitum alangtum rek aphan than. Je Amri ke, Amri Karbi ke, Karbi ebhoi long-et aphi pulotangte, Karbi ke ako Scheduled Tribe kelongji pu abangke, amen abangke long-ilo. State government nangpipelo, central government nangpipelo pulo. Anke dui abangke nelitum putholo je nanglitum aphan koloso agenda pen nelitum kelongledetpo. Latum aphan ke Amri Karbi atum aphan ke nangjong hele than noi. Latum ke nang arjujelo. Soyong nangli mata aphrang ahut ke nangli ta Amri Karbi non chipu nangkoklo. Nangli mata laso ahut ke a-president lo, Biswanath district a-president lo. Non nangli ta chinidet ajoine si nangli ta non nangbar-ik plotlo. Seta haladak atum ke ekarjupo alam avelo. Halatum ke Amri Karbi mane recognize nangpo, recognize nangpo. Ketok along pitong kedo ne. Ketok te along kopan nang reject ne. Latum aphan ke RJ ta reject lo, NCST ta reject lo. Kintu reject det aphi ta latum ke kroikelo alam abangke. Aphrang ahut, aphrang ahut la 2007 8 along ke, kali 10 11 ahut ke latum Rahul Gandhi pen, Sonia Gandhi pen photo chuthai chom tangte rek aphan peklangklang. Jo nelitum ke Amri Karbi atum ke nangli nangchinilo ke lake. Nelitum ke, nangli, nelitum ke jo Amri Karbi atum ke kopra Sonia Gandhi pen chingki amelo, photo si peklangklang. Kintu hala akagos kolom along amelo. Nelitum ke jo chok-elo. Lason thaklo, lasi latum, laso amei kipipon la jitu non kipipon amei along abangke latum kopan tong kile damne, kile damde ne latum ke nangjong hele chethan ta un-e ili abang. Isi akhei along ke isi inut dovekpo. Pathihek pen ilitum pajutpon lonang, banghini vet pusitame akesung dopik ajoine si ghonta isi plengkailo. Lasi pajutji aphrang isi abangke ahok alam lo. Amri Karbi organization throk do. Haladak kemang kaprek kaprek do, lasi ladak jasemet abangke kopi apotsi ne laso alamthe kangthu ma pulo tangte, dak Karbi Anglong atum ta involve do pu pamo pen nangli kipu alamthe si neli pudam ingtung. Komat atumsi involve ma lapu amen abang neli non dak sungpon ingtungte, kaprek apor ahut abangsi neli kenangsot pulo tangte lapuson thakthak ilitum chingki chethan aphan neli apor piponpo. Jasemet atum Amri Karbi Ojang ka, Amri Karbi Chornam Aharchi pu isi hadak lake Sahitya Sabha kacheseng do. Lasi laso ateng pen pulo tangte mo arnisi abangke itum a-language aphan, itum akhei aphan lake kephlak dokokpo pu neli halabangso abangke neli chinidun pame labangke. Athema neli non het nangli ta pulo, neli dihui si ke neli ta Amri Karbi Students Union along neli ta District Committee General Secretary lo Biswanath District along abangke. Lasi labangso alamthe abangsi kapaklar neli language aphan ta problem doji pu alamthe abangsi kiphur pon thulo. To choro lo ajat non pusitame. Lasi ilitum abang haladak, ilitum ke hadak BTR issue ta do. Lapen jasemet abangke la longle kimi kacherai la jasemet abangke longle kimi kacherai lapen jasemet BTR aputhak nangli thek pen minute isi hini angbong pen la kepajut alamthe nangli ahin pen kopisi nangli dak jasemet abangke non dak suri suri arat atumsi laso alamthe ilitum aphan arjupon bomlo lasi kethek kere atum pusitame labangso suggestion ilitum akesung paklang pulo tangte ladak pen ilitum aphan isi akerap longponpo pu ning kethe pensi labangso nangliphan karju padopon. Aphrangsi ke nelitum lake pulo ke lasi mo ta pulo. Nelitum kopi apot tong hala jitu hala Amri Karbi Sahitya Sabha singdet pen aphi latum alam met dokoklo. Lasi nelitum lasi pulo aphrang pen pulo lasi. Mo pen ningje aphrang ta pulo je. Nelitum aphan Karbi language teacher kedo kenangchotlo. Karbi lammet abang. Karbi language teacher do pulo tangte nelitum Karbi alam abang chanpo. Dui number abangke 1996 ahut ta Karbi language teacher pilo. Total 25 ta post pilo. Halaso 25 ta post ta dak pen Karbi Anglong atum pen jitu la language development board atum abang dak pen lo pit piu ne det bon. Ne kachini ateng ke. Non abangke laso post atum abang, laso post atum abangke non abangke general cheplang-etlo. Itum Biswanath Chariali ta hatjon itum, Kamrup ta do, Nagaon ta do, laso post ke non ke lake general cheplang-etlo. Lasi lason dak thakle jongsi Karbi alammet jongsi apiring thuji hala dak pen hadak Kamrup along pulo tangte ilitum kenangchotlo Karbi language teacher. Jaha pen tame lake Assam government pen tame, dak pen tame mane social work chingvai pen labangke implement nangpo mane. Implement pu alam kali he, hang nangpo, pi nangpo. Jongsi Kamrup along jongsi Amri Karbi alam pen kapabi mane Karbi ape doji pulo tangte. Anke dui abangke nelitum plain district along abangke non abangke ahok alam lo, non abangke special klangbomlo isi alam abangke. Non isi BTR alam lo, nanglitum chini bomlo BTR alam abangke itum ke meeting bomlo. Non heta BTR Karbi arong, avepin arong ta ha parlo ponlaplo Karbi arong ta. Anke BTR alam ta parlo pondetlo, non ta solution selang. Non ta chingki bomlo seta chokpo, chokpo pu bomlo, hala aleng kethe atum ke chingki bomlo, chingki nang, chingki nang pulo seta apor chetonte sop ta chelang dingdang cholo. Non dui abangke aron itum la jitu Boro Accord ateng pen, Boro Hansi Sukti la NDAB jitu Hansi Sukti ateng pen pulo tangte latum ke plain district along do-an, tribal do-an atum aphan latum abangke sukti ponlo je forest land atum aphan longle patta kipiji pu abang abi hajar hajar bigha abang patta kipi. Kintu non anta itum Biswanath district along ta arleng amonit dovik lang, non ta nesi klem bomlang akam ke ahok alam lo, non ta kechokche jo pini pen 3 bosor file biver lo. Bang atum kechokche pulo tangte loge loge bang Pramod Boro chevang ham, DC office along chevang ham. Anke Chief Minister office pensi phone aselo. Principal Secretary, Chief Secretary si phone nanglo je Boro atum aphan kopra longle la jitu Forest Right Act ateng pen longle kipi nangji pu non heta total 12,000 atum aphan amuluk atum aphan pi-etlo. Lasi ning chethe dak atum pen ta jongsi cherap chetu pulo tangte hadak kedo Karbi atum ta penang ne do total 1900 do Biswanath district along la FRC along apply dun, laso ta chok dap chokpo. Jongsi dak pen jongsi support dun lapen hadak itum minister atum le jongsi itum aphan jongsi support dun pulo, jongsi support dunde pulo tangte lake laso lata par thuplitpo. Non ta anke non mo pen ta chethanlo inter state boundary alam ta leroklo. Anke inter state boundary alam ta non ke itum inter district cheplang hadak abang lo. Hala inter district alam lason cheplanglo inter state ta Arleng arong along abang Arunachal lo dunlaplilo lata. Anke non ta longle chethaklilo, hadak dak kechot kailo, nelitum along ta longle kethaklo. Hala Arleng atum a-boundary abang non ta ahok alam pu nangkokpo, nelitum ADC inut mesen, Karbi aphan chinghonpi. Laso mesen ajoine si alangsi nangcheklem unlirlo. Halatum abang chinine, halatum abangke. Hala ta Pijush Hazarika si chairperson. Anke la isi arong abangke lutpon choklo bon. Hala Bihali along abangke. Laso alam lo kesung abangke. To choro lo, nangli side do suri angbong pen pusitame haladak kedo a-Karbi akhei atum akesung nangli kapaklang dunji pu akemang pen dak nangchetong dun thek apot, choro lo. Lapen eson ahok alam lo, hadak, dak pen ta ajahok abangke misguide dokok titi ta dokoklo, Karbi Anglong pen ta amen abang enpon ingtungte. Lasi jasemet neli kipuji pu abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum pusitame, dak Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong a-Karbi atum aphan lang chotchet hala kaprek non ason BTAD langdam nang, alangtum abangke pomo het nangli ta pulo. Kopine akesung do pulo tangte Pramod Boro amethang masi kechevang, lason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame hadak vang nangji, lapen hamphang asong atum pusitame, lapen intellectual atum pusitame hala dak vang pen lahai hui aputhak jongsi nangcherap nangchetodun, aho-or nangpidun pulo tangte hadak a-Karbi atum ansose si hadak kedo thirdunpo lapen jakong abang chelongponpo pusi ningtheponlo. Lapen labangso chihut chiput asai ajai mek kedengpon akemang mata lalo. Dak a-Karbi atum ta jongsi nangchinidun pamelo, chinilo, kachinisi ke-onglo sitame ansose kapachini thuthekji aphansi neli laso akemang pensi non labangso klemponlo. Lasi nangliphan chorolo, lasi ilitum apor alam dokok pusi ilitum kaprek apor. Chok, chok. On, on le. Aphrangsi chorolo, neliphan apor nangpi apot neli straight ilitum panelist lo, Mongol Bey akehai aphansi neli direct arjupo. Nangli ahin pen paklarponlo je, hala Assam plains area along Karbi atum, lapen hadak asong atum, Karbi plains adorbar atum tame, Karbi atum ST nangji pu aphan process bomlo, move bomlo pusi alangli pachiniponlo. Lapen alas alanglitum halabangso asong atum mena nangdeng lelo, hala RGI anta lenglo, lapen kopipima ka-recommending anta lelo pusi pulo. Pulo tangte halabangso a-stage ke ingtuiving a-stage an le-etlo. Puvoiphit sita non la recent accord, la song throk accord along ako vanthudet pen ako ladak Assam state along pen kachi-move ponji pu abangke ilitum alanglitum plain along kedo Karbi atum kopisi mathalo. Halabang mena akangtui a-stage le-etlo ke longpo dokdok longtong itum chikipo ma, mate non la recent song throk atum accord along alam pen tong nanglitum ako lapen tong ke-move thuji ma, labangsi neli karjupon. Lasi mo pen ta lasi laso alamsi kipulo ke neli ta kethanlo ke dei. Nelitum abangke kopulo lasi mo pen ta chethan ta chipunu daklo ma non chipupo. Anke ladak plain, ladak Assam government tong nelitum aro aphrang pen ason kacheponthupo ma. Ma hala bill along la 2016 bill apot tong nelitum cheklempo ma non abangke. Alam abangke. Nelitum ta confuse lo, nelitum ta kheli meli lo. La tong cheklempo ma tong cheklempo non abangke. Nelitum abangke. Kintu laso aphuthak abang mata chingsai abang mate nelitum ta. Ahok alam lo. Mane ningje tahai abang mate lo. Itum amat aphan le api kedun alam kalilo. Accord mesenlo, nelitum chorolo. Nelitum ke welcome lo laso ta. Nelitum si methang si welcome dunlo. Kintu laso aphuthak le achi cholo ketok prekchet puson te he. Nelitum sungsi ji apotlo. Ahok alam abangke. Lasi nelitum ta koson keklem pone. Non nelitum la kehai Songbijit ta chingki bomlo laso aphuthak alang ta klem bomlo pu. Lasi nelitum ta cherapdun thu bomlo he alam abangke. La Welfare Council pen nelitum ta pulo alangphan ta, alang ta penang ne cheklemlo. Lapen neli ta alangphan support dunsi nelitum ta non aphi aphi dunsi nelitum ta klemdun bomlo alangphan ta. Laso aphuthak abang. Non abangke. Seta laso nelitum la chitut ST aphuthak abangke nelitum ta non anta clear avelang non anta nelitum methang ta. Karon nelitum bill leroklo ke, bill le-et pen 2016 bill leroklo. Anke bill lerok pen anke non laso aphuthak si aro accord thudetlo anke. Anke ta ketok ta anke nanglitum ta purhi longlo ke ketok abangke jong ke ST Assam government along ke ST nangpipo pu. Anke aphi tong chirui pone, aphrang tong chirui pone, nelitum ta chini thekthedetlo abangke. Chorolo, puthot nangli ahin pen labangso lam klar kipi pon thu thek apot, lapen alangli ahin pen sitame labangso karju pon thek.